Pamirsa, sangkaning wesana COVID-19, pamargin revitalisasi Pasar Banyuasri Buleleng kakirangan anggaran. Pemkab Buleleng sampun nabdabin indik skema sajeroning nagingin kakirangan anggaran makatah 60 miliar rupiah. Tim anggaran Kabupaten Buleleng rauh mangkin kakantenang sampun nyiagayang skema-skema antuk nagingin kakirangan anggaran puniki. Sekda Buleleng Gede Suyasa nlatarang, pikobet kakirangan anggaran pacang kadagingin antuk maundagan. Tahap kapertama kalaksanayang ring APBD perubahan, sane akehnyane 20 miliar, raris sisannyane pacang kataur ring APBD induk warsa 2021 sane jagi rauh. Manut Suyasa, skema sampun naenin kabligbagang sareng pelaksana proyek miwah pengguna anggaran. Sisa hitungan anggaran itu kurang lebih sekitar lagi 66. Kita berencana untuk bisa mengisi tambahan lagi sekitar 20 miliar, hingga kekurangan 46. Nah, 46 ini nanti kalau misalnya dibiayai lebih awal oleh pihak penyedia, nanti skemanya adalah kita membayar 2021 ditambah beban bunga. Nah, ini yang paling memungkinkan. Kalau misalkan ada alternatif yang kedua, kalau misalnya bersedia pihak penyedia menyelesaikan, tapi kita mengadendum dengan perpanjang waktu sampai 1 bulan saja Januari, maka kekurangannya kita tutup di 2021. Hanya saja, pihak penyedia apa bersedia? Karena kan dia sudah melaksanakan proses pelaksanaan sampai selesai, ya, sampai lebih atas 90%, tapi kan kita belum bayar. Kantos mangkin pamargin revitalisasi proyek raja kamargiang, tur katargetang sida puput ring panguntat warsa 2020. Komang Yuda, Bali TV.